I no blame you. I no blame anybody wey go talk say why bad bad thing dey always dey happen to Judy Ekwensu. I no blame anybody wey go answer question. And I go answer you. The reason why bad thing dey always dey happen to am is because she's fighting with the wrong person. Yes. She's fighting with the person wey e no fight am. That's why you see na so so bad bad thing na e dey happen to am. Because she's messing around with the wrong person. You don't mess around with the wrong people. Everybody head no be the same. Especially as you are doing that thing, that person is not fighting back at you. Oh my gosh. You will suffer. May is not fighting back. May not even know where that robo robo dey exist. But she keep on fighting herself. Dey cry, dey run up and down from one native doctor to another. The woman no dey fight you. Na you dey fight yourself. She no even know that you dey exist. But you don't want to rest. So that's why. For those of una wey dey wonder how, she's an Ekwensu, Amosu. She be the agent of darkness, evildoers. That's who she is. And bad things dey happen to bad people. Because she refused to leave May alone. If I tell you wetin happen to her, she dey get problem for her eyes right now. She no dey fit dey see. But another thing happened to her right now. Because as they dey carry am dey go the native doctor house or the herbalist, according to her friend, her friend say me I dey miss am. Say who dey treat her no be native doctor, say the person na herbalist. My sister, sorry. All of them are the same thing. Herbalist o, native doctor o, all of them, they be the same thing. They are all the same. Same, ekwensu, ekwensu. Okay, now, they say as she dey go there, wetin happen? You see, they lay curse on May. You see, they vex, him go do this, him go do that to May. You see am? So tell me the reason why bad thing no go happen to her. If this woman no stop to dey think of May or to dey do bad to affect May or her children, because she's trying so hard to go to the school, she dey find arrow, she dey throw arrow every day to our beautiful Queen May. She dey try so hard. Because of prayers of everybody, na im make May still dey today. If not, wetin Judy Ekwensu plan? No be here o. But wetin dey happen to her right now, una no go believe. Even yo dey cry. Because they no wan rest for May matter. According to the information o, na eye treatment e go take o. They rush am go there say e no dey see well o. Judy Ekwensu no dey see well o, sir. Wetin happen to her? That man say he no know. They say the man answer say, "Wetin you mean say you no know? No be two of una dey waka 24/7. I know you now. No be Judy Ekwensu friend. So why you go say you no know wetin happen to her?" He say he no know. They say the man say, "No problem if you no know. No wahala." Bet. Yo, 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 wetin happen? Yo, yo, yo say himself no know. They hear am shout, he no come dey see. The man say go wash am for her. If you get anybody wey you offend or wetin, something backfire, he go know. They say the man give am something drink because he just dey shout say the eye dey pepper am, the eye dey pepper am. So the man go say, "Make he give am, make he for calm down." The man come give am something drink, make she for calm down. As the man give am something, make he calm down. So I mean the thing wey dey for here no dey pepper am again. They say she come relax like say she sleep. And the man say make dem leave am. So I mean for treat am. So inside that place wey dey sleep, the man can open the eye, put something for am to clear off her eyes. So Yo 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 and Judy Ekwensu friend come go sit down for motor for 30 minutes. They come come back. So when they come back, now they come ask the man say, "How far?" The man say yes, say she don dey wake up small small. Maybe the eye don dey come down. So true as they reach there, Judy Ekwensu come wake up. Now because wetin happen? Because the man give you medicine to make you sleep for a while, so that you go fit treat the eye, because you were screaming and shouting, no let am touch the eye. So that medicine make you go to bed. As she come say, "Ah, okay," oh, say she no know. They come tell am say, "Na wetin happen be that." The medicine wey the man give am, he come say he wan go use himself, he wan wee. Now the man come say make dem help her up, make he for get up, make he go wee. They say he get up, he fall. He get up, he fall. Ah. Go and say, "Ah, this one wey you dey get up dey fall so, ogenide?" He say he no dey feel him legs. Now you say again. I come ask the man say, "What kind of wahala is this?" The man say he no know. Which one you wan treat now? The man come dey answer say, which one he wan treat now? He wan treat Judy Ekwensu the gold digger eye now. Amosu, husband gbabis, or na the leg? Now the man come dey tell you, you say, "But I warned you. I warn you say make una leave that woman alone. Una marry Chinesie. You no know wetin dey follow that woman. Una dey carry Judy Ekwensu dey come here every day. One day una go bring her here, I will deny her." Say he don warn una several times, leave that woman alone. Because you don't know next. The strike wey go come from fire from that woman, e go burn you, and una go turn RIP. And that's it. Onye akpakwere afa. Because he see am like something that is going to happen very soon. If una no leave that woman alone, the man say the thing go soon happen. Make dem go mark am. Na so they dey look pua, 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 pua. He sit down there. Yo, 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 and him friend carry am go wee, bring am back. Say he no dey feel him leg. Say e be like say him paralyze. Now the man come say no be paralyze. Na shock of your eyes. Your body cannot take it. It's a sign. Say the way they see am, if you just continue like this with this stress, see that girl go get stroke o. You say that woman go get am. If she continued like this, he say nothing go say make e no get am. Make dem go mark am. Make yo, yo, yo beg am. Make e stop thinking about me. For her own good o. E go dey good for her. If she stop thinking about me. But she no stop. You no go guarantee wetin go happen to am next. You no go fit guarantee am because something bad is going to happen. The way, because na him dey give am medicine wey take dey wee. Say the kind wee wey dey wee, the particle wey dey come out, infection, not that stress. Say Judy Ekwensu go get stroke because of that woman, because she doesn't want to rest. My people, na the matter wey dey for ground now today be that. Make una share, and I will see una for my next video. Thank you guys, and God bless you all.